Ok, ok. Bon, sans plus tarder, nous allons faire d'abord une première partie avec GMP. Je demande de faire une ovation pour GMP, s'il vous plaît. Merci. Yeah, man. Ooh, yeah, yeah. Ooh. Hey, Stamina! Hey, Stamina! Barulho! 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 Woo! Yeah! Barulho, barulho, barulho! Barulho, barulho, barulho! Yes, Stamina! Tudu mal ki bu faze, bu ka konsigi supera. Mas úniku kos ki bu dexa é ki bu nota nha valor. Bu nota ma mi é sensível, ma mi tanbê N é irresistível. Na un relason mutu inkrível, mas simé ka foi pusível. Só dipôs bu dexa é ki bu atxa ku otu algen. Artista ta medita